Go mbeannaí Dia dhaoib agus tá fáilte romhaibh ag clár na seachtaine seo. Fear as Cóbh i gCorcaigh a bheidh sa comhrá liom ar an gclár seo anocht, sin é Joe Mac Coitir. Tá siopa éadaigh agus bróga aige féin agus ag a bhean Siún i lár an bhaile ansin le leathchéad bliain nó mar sin. Anois, Queenstown ar ndóigh a thugtaí ar an áit seo fadó nuair a sheol an Titanic as, agus bhí Joe ar an gcoiste cuimhneacháin agus comóradh an chéad bliain. Céad fáilte, Joe. Go raibh maith agat, a Mháirtín. Cé chaoi ar éirigh leis, déarfaidh muid, an tseachtain mhór sin a bhí agaibh an uair sin ag comóradh an chéid? Bhuel, bhí ana-sheachtain againn, bhí an t-ádh linn dáiríre, an tslí inar tharla sé. Ar an gcéad dul síos, nuair a bhíonn aon rud mar sin ar siúl, caithfidh tú aimsir mhaith a bheith agat agus faoi mar a tharla, bhí, seachas 10 nóiméad, measaim, ar an gCéadaoin, an t-aonú lá déag, bhí sé ar fheabhas. Agus bhí ana-sheachtain ann. Raibh sibh i bhfad anois ag déileáil leis roimhe, cé, an mbeadh sé bliain imeacht nó níos mó? Bhuel, dáiríre, táimid ag gabháil dul le 3 bliana nó mar sin de. Cur is ag cúiteamh ar cad ba chóir a dhéanamh, cad nár chóir a dhéanamh agus mar sin de. Bhíomar ag déanamh deimhin de gur comóradh a bhí ann, ní ceiliúradh cinnte a bhí ann. Ní ceiliúradh, ní hea. Agus bhíomar ag socrú a leithéidí san ag deireadh thiar thall, is faoi chomhlacht a bhí sé an bhliain féin a rith nuair a bhí an bhunsraith oibre déanta againne. Agus sin mar athá, agus sin mar a bhí. ar feadh na bliana go léir. Agus breathnú ar an rud anois, raibh chuile dhuine a bhí le chéile air sásta céard a bhí air, a raibh, tá's agam go maith go raibh cur agus cúiteamh ann, ach cuirfidh mé ar an gcaoi seo, an raibh aon duine a raibh nár cheart a leithéid a bheith dhóibh? No, ní raibh, ní raibh. Ní raibh. Cinnte, theastaigh ó gach éinne gur chóir go ndéanfaí comóradh de chineál éigin air. Bhí gach éinne ar aon aigne gur comóradh, mar a dúras, nach ceiliúradh a bheadh ann. Bhí an-chuid cur agus cúiteamh gur chóir dúinn seo, siúd agus eile a dhéanamh. Níor éirigh linn gach rud gur theastaigh uainn a dhéanamh a dhéanamh. Ach tá gach éinne sásta lena bhfuil déanta agus tá ag éirí agus d'imigh sé go maith. Ach bhí go leor ar ndóigh déanta i bhfad roimhe seo nach bhfuil, nach bhfuil iarsmalann álainne ann, nach bhfuil? Tá sé sin ann. Tá, tá ceann ann anois, dáiríre, tá ceann ann le 20 bliain, an ceann bunaidh, Queenstown Story mar a tugadh air. Tá sin ann le 20 bliain agus ag dul ar aghaidh go maith agus tá ceann nua oscailte anois, The Queenstown Experience agus tá sin ag déanamh go maith agus ag tarrac an-chuid cuairteoirí agus taispeánann sé sin, tá sin. dírithe ar fad ar an Titanic, an Queenstown Experience, baineann sé leis an imirce agus an-chuid den stair a bhaineann leis an gCóbh féin. Anois, an bhféadfainn é seo a fhiafraí dhuit i gcead dhuit, an mbeadh caint ar Chóbh beag ná mór marach gur báthadh an Titanic? Bheadh, bheadh. Taobh amuigh den Titanic, bhí sé amuigh ar an gCóbh gurb é, Is dócha an áit ba mhó ónar imigh Éireannaigh thar sáile, go mór mór go Meiriceá, mar bhí, nuair a bhí ré na línéar ann agus an ré mór imirce ag dul siar go dtí an naoú haois déag, is tríd an gCóbh, Queenstown mar a tugadh air roinnt mhaith den am, is tríd an gCóbh a d'imigh formhór mór mhuintir na hÉireann go Meiriceá agus ar ndóigh chuig áiteanna eile freisin. Sin é an seanainm ar ndóigh siar Queenstown agus meas tú cén uair a d'athraigh sé, cén uair a tugadh, nó raibh caint, cén fáth go dtugtar Cóbh anois air? Bhuel, sé an rud é, go dtí 1849 ní raibh aon ainm cheart ar an mbaile. Nó nach raibh? An rud a tugadh air i gcónaí, fiú amháin sna hamhráin, ná The Cove of Cork. Ach nuair a tháinig an Bhanríon Victoria i 1849, 1850, nuair a tháinig sí, thug sí cead do dhaoine. Í fhéin fhéin? Thug sí cead do dhaoine Queenstown a thabhairt ar an mbaile. Sea. Agus d'fhan sé mar sin go dtí 1921, ar ndóigh, nuair a bhí athrú mór i rith Cogadh na Saoirse agus nuair a bhí náisiúnaigh, abair, i bhfeighil ar an gComhairle Baile agus d'athraíodh an t-ainm go dtí. Cóbh an t-am san, litrithe mar focal Gaelainne, CO fada BH. Agus cén uair anois is deireanaí, meas tú, ar fhág bád as le haghaidh daoine a thabhairt go Meiriceá? Raibh sé, raibh sé seascadaí nó deireadh caogadaí nó cén uair? Tháinig deireadh le ré na línéar mar córas gnáth-taistil. Tháinig deireadh le san sna caogadaí agus sna seascaidí nuair a tháinig na heitleáin a bhí in ann dul gan stad go Nua Eabhrac agus go Boston agus agus mar sin de. So bhí, tháinig deireadh le ré na línéar ansan. Tá Sam. Ach de réir le 10, 15 bliana anuas tá fás mór ar línéir mar chóras saoire agus tá na mílte, is dócha gurb é an cineál saoire is mó atá ann anois, cinnte an ceann is mó fáis ann anois. Sea. Agus an bhfuil, an bhfuil na báid mhóra, sea, nuair a deirim bád anois tá mé ag caint ar na liners móra, sea, ar na báid mhóra mhillteacha, bhfuil siad in ann a theacht isteach ag ceann na céibhe? Tagann, an ceann is mó. Tagann. Tagann siad díreach taobh leis an gcé. Tagann. Tá siad cosúil le óstán mór, nach bhfuil? Tá siad cosúil le óstán mór, dá bhfeicfeá iad. Níos breáichte ná corr-óstán. Bhuel, dáiríre, dá mbeifeá ar an sráid ansan sa Cóbh agus ag féachaint thíos ar Deepwater Quay agus ceann de na longa san, mheasfá gur óstán breá mór a bhí ann nó mar sin de. Is cuimhin liom lá gur anuraidh go raibh 2 cheann ag an am céanna, Celebrity Eclipse agus tá mé ag ceapadh gurb é, ní cuimhin liom, Universal nó rud éigin mar sin, agus an dá cheann, ceann ag fágaint an cé agus ceann eile ag teacht isteach taobh thiar de. B'in radharc iontach agus is beag áit dáiríre gur féidir leis na línéir san teacht isteach díreach taobh le baile. Tagann siad isteach taobh le cé ach uaireanta bíonn siad 20, 30 míle ón mbaile agus ní bhíonn, ní bhíonn aon áit go bhfaigheann siad fáilte díreach cúpla céad slat uathu mar a fhaigheann siad sa Chóbh. Agus bhí longchlós mór agaibh chomh maith, ar déanadh go leor báid ann? Bhí longchlós againn go dtí 1984. Céard a tharla? Dáiríre, ní raibh an gnó ann. Ná raibh? Mar a tharla sa chuid eile den Eoraip. Thosnaíodar ag tógáil, bhuel, an t-am san, bhí an-chuid báid á dtógaint i Gdansk na Polainne, an-chuid, thosnaíodar ag tógáil báid sa Rúis agus go mór mór sa Chóiré. Sea. Agus bhíodar in ann iad a thógáil ar phraghas nach bhféadfadh na longchlóis san Eoraip. Sea. Agus b'in, b'in deireadh leis an ceann, leis an ceann sa Chóbh. Anois, bhí, bhí tusa bail ó Dhia ort do cheannródaí ar, ar, ar an mbaile, an Ionad Tráchta nó an Cumann Tráchtála ab ea ansin. Bhí tú i d'uachtarán, ab ea? Bhí, bhí, eh, bhuel, bhíos i m'uachtarán Bhí. le haghaidh comóradh 50 bliain de bhunú an chumainn i 2008. 2008. Agus thug tú cuireadh go fhear mór le rá anuas ón Tuaisceart. Bhí, yeah, thugas, thugas. Paisley. Bhí, bhí an Dr Ian Paisley linn ar feadh deireadh seachtaine agus a bhean agus caithfidh mé a rá gur cúpla an-lách iad, bhíodar an-lách. An raibh sé ag rá leat gur ceann de na fáthanna gur ghlac sé leis an gcuireadh ná go raibh longchlós Bhéal Feirste agus ceann i gCóbh, go raibh aon cheangal, meas tú, ag an Titanic leis an leis an gcuairt a thabhairt síos? Níor chuireas an cheist san air ach ait gur ghlac sé leis an gcuireadh uainn nó nuair nuair a chuireas an cuireadh chuige luas an longchlós, luas an Titanic agus N'fheadar. Mar is eol dom gur dhiúltaigh sé d'áiteanna eile. Bhuel, sea. Ghlac sé lenár gcuireadh. Tá's a'm. Ach. Cén saghas fear é i súile Joe Mac Coitir, céard a chonaic tú i Paisley? Bhuel, cinnte, duine ana-lách é. Ana-ghreann ann, mar a fheiceann éinne dáiríre nuair a chuirtear agallamh air. Raibh sé gleo? Mar an gcéanna, Mar an gcéanna lena bhean, ana-lách. Dúirt, you know, bhíomar ag caint faoi chúrsaí agus cúrsaí an Tuaiscirt agus mar sin de agus dúirt sé, dáiríre, dúirt sé go gcaithfeá, gcaithfeá an saol a fhágaint níos fearr ná mar a bhfuair tú é. Raibh glór láidir aige, raibh sé, raibh sé gleo faoi thada nó raibh sé deas séimh? Bhí, bhí, bhí sé, bhí sé ana-séimh. Bhí sé ana-séimh agus bhí sé ana-shásta labhairt le daoine agus ana, ana. Fiafróidh mé seo dhuit, raibh aon fhaitíos air thíos i gCóbh, meas tú? Ní bhraitheas go raibh, dáiríre. ghlac an Nó raibh daoine, speisialta sea, raibh. seilbh ar an-chuid dá raibh á dhéanamh againn. Bhí, bhí sé ag fáil neart aire mhaith thíos ann uaidh. Bhí, bhí san, bhí cúpla duine alright nuair a bhí siad ag dul isteach san óstán. Sin anois a bhí mé ag goil a iarraidh, raibh, raibh, raibh aon duine de mhuintir, bhuel níl mé ag rá muintir Chóbh ach daoine eile nuair a bhí fhios acu go raibh sé ag tíocht, raibh siad ag cur gleo air ná tada? Bhuel, tháinig, tháinig dream ó Chorcaigh is eol dom. Níor aontaigh chuile dhuine go raibh sé ag tíocht ann. No, no, bhí, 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 bhí dream, bhí dream ó Chorcaigh ag, taobh amuigh den óstán an oíche gur tháinig sé chuig an dinnéar agus is cuimhin liom roinnt des na daoine céanna, bhíodar taobh amuigh de Halla na Cathrach an mhaidin dár gcionn nuair a bhíomar ann agus ait go leor, bhí sé, bhí sé ana-shuimiúil agus ana-ghreannmhar. Bhí fear sa Chóbh. Agus an fear céanna, bhí sé taobh amuigh de Halla na Cathrach i gCorcaigh, go raibh aghaidh fidil Paisley air. Ó sea. Agus nuair a bhíomar ag dul isteach go dtí Halla na Cathrach an mhaidin dár gcionn, chonaic sé arís é agus dúirt sé liom, An bhféadfá grianghraf de siúd a fháil dom? Go mbeadh sé aige. Yeah. Agus an bhfuair? Ó fuair, fuair, fuair sé san. Yeah. Tá, bhí an cineál san greann ann. Sea, sea. So, bhuel, ná raibh sé go deas aige a thíocht ann? Ah, bhí, bhí, dáiríre, agus. Bhí, bhí an-áthas ar dhaoine. Tá Sam. Gur tháinig siad. Anois, caithfidh muid a dhul ag caint ar rudaí go leor eile fós anois. Níl sibh i bhfad ón bpríosún mór, Spike Island, thíos ansin agus rudaí caithfidh muid labhairt ar ball air ach fan liom anois nóiméad go go dtiocfaidh mé ar ais arís agat ar baillín beag. Agus sibhse sa mbaile má fhéadann sibh an rud céanna a dhéanamh. Chuala sibh caint ar an bpríosún sin is dóichí ach cuirfidh sé seo síos níos fearr ar Joe Mac Coitir ar ball nuair a bheas muid ar ais théis na bhfógraí seo. Ceiliúradh, Aitheantas, Draíocht, na ceoltóirí agus na hamhránaithe is fearr sa tír. Gradam Ceoil TG4. Domhnach Cásca ag a leathuair tar éis 9. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus Joe Mac Coitir as Cóbh i gCorcaigh ag comhrá liom ar an gclár seo anocht. Tá an-chur síos déanta againn ar do áit dúchais, ar ndóigh, ach fanfaidh muid gar dhó b'fhéidir, nóiméad, a Joe. Oileán Pic a thugann sibh air, Spike Island, san áit a raibh an príosún. Inis Pic. Nó Inis, Inis Pic a bhí air i gcónaí. Smaoiníonn daoine air mar phríosún ach tá an-stair ag baint leis, ag dul i bhfad siar an 6ú aois nuair a Cárthach Mac Cumha, bhunaigh sé mainistir ann, an Cárthach Mac Cumha céanna a bhunaigh an mhainistir sa Lios Mór. Agus bhí an mhainistir san ann ar feadh i bhfad agus ina dhiaidh san b'áit thábhachtach é. Bhí Lochlannaigh ann, bhí Normánaigh, bhí Normánaigh ann. Bhí an t-ochtú aois ann sular tugadh, sular tógadh dún ann. Agus ar ndóigh ina dhiaidh san, bhí príosún ann, bhí sin in úsáid mar phríosún, abair nuair a bhí daoine dá dtabhairt chuig Van Diemen's Land agus leithéid sin, sin an áit ina raibh John Mitchel ónar scríobh sé The Jail Journal. Bhí cáil air freisin ina dhiaidh san mar bhí sé mar phríosún in aimsir Cogadh na Saoirse. Agus ar as an dún a déanadh an príosún as ab ea nó b'in é an chaoi? Bhuel, bhí sé mar dhún i gcónaí. Sé sin, toisc gur dún a bhí ann, bhí sé an-éasca é a úsáid mar phríosún. Mar níor thógadh príosún ar leith ann ach gur úsáideadh an foirgneamh mar dhún. Ach an mbeifeá ag dul sa bpríosún ar aon nós, bíodh tú ag dul ann aimsir Chogadh na Saoirse nó bíodh tú ag dul ann an tseachtain seo caite, chaithfeá dul i mbád ann, chaithfí thú a thabhairt isteach. Tá sé amuigh i lár, i lár an chuain. Ar ndóigh tá draíocht ar leith ag baint le dul amach ar bhád agus amach chuig oileán agus tá mé ag ceapadh amach anseo faoin am go mbeidh an obair go léir críochnaithe ar Inis Pic agus is le Comhairle Contae Chorcaí anois é agus de réir a chéile tá siad ag cur. feabhas ar an áit le haghaidh turasóirí agus mar sin de. Bhfuil tithe ná tada ann anois, an bhfuil? Tá tithe ach níl éinne ina chónaí ann. Níl éinne ag fanacht ann. Agus níl éinne sa bpríosún ann? Níl éinne sa phríosún ann. B'fhéidir gur cheart dó bheith ar oscailt arís. Tá, tá na príosúin ag fáil lán agus tá na príosúin ag fáil gann. Cén fáth, cén fáth go mbeadh ceann i gCorcaigh gan tada ann agus iad in ann iad a choinneáil? Bhuel, táim ag ceapadh go bhfuil pleananna i bhfad Éireann níos fearr le haghaidh Inis Pic seachas mar, mar phríosún. Sea. Agus déanaim amach i gcionn 10, 15 bliana, déarfainn go, go mbeidh Inis Pic ar cheann des na hionaid is mó turasóireachta in Éirinn toisc gur Inis Pic é, an cineál dún atá ann, gur dún déanta ar chuma réalt sémheánach, go bhfuil, gur caithfidh tú dul amach ar bhád ann. An bhfuil sé i bhfad rófhada ón mórthír le droichead a chur amach ann? Tá, tá san. Tá. Tá. Agus ní fheilfeadh sé a bhfeilfeadh. Ní fheilfeadh, dáiríre. Measaim go mbainfeadh sé den draíocht. Tá san. Dáiríre. Agus tá an draíocht tábhachtach. Tá, tá. Tá. Tá, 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 go mór mór do dhaoine nach bhfuil cois, nach bhfuil cónaí orthu cois farraige, tá draíocht ag baint le dul amach ar bhád, dul amach chuig oileán. Agus tá sé sin ann. Tá go leor cur síos déanta anois againn ar d'áit ar Chóbh agus ar ndóigh ní fhéadfadh tusa bheith ag maireachtáil ar ag inseacht scéalta faoi Chóbh agus rud. Tá tá siopa ansin agat féin agus ag do bhean agus ag cuid de do chlann. Mbíonn an-bhrabach a'd orthub nuair a thaganns na liners mhóra seo isteach agus na rudaí. Cinnte. Cinnte is mór an ní é go dtagann na línéir san isteach. Sea. Fiú amháin dá mba rud é nár tháinig oiread is paisinéir amháin isteach i do shiopa, fós tugann na línéir seasamh don bhaile a thugann cuairteoirí chugainn ar aon chuma. Ach cinnte. Siopa éadaigh agus bróga. Siopa éadaigh, siopa bróga agus siopa, siopa ar leith spóirt oscailte le bliain anuas. Ach tá an t-éadach 's na bróga osclaí le leathchéad bliain. Bhuel, bhain sin le clann Shiúin ag dul siar go dtí 1956. Ó, b'in é an chaoi. Tá sé oscailte. Agus b'é do mhac féin anois, duine de do chlann mhac atá. An duine is óige, Cormac, ag obair linn i gcónaí. Ó, sea. Plé le siopa éadaí spóirt agus rudaí, b'ea anois? Sin siopa ar leith. Ó, b'ea? Sin siopa ar leith. Ach tá an siopa bunaidh timpeall 100 slat uaidh. Cé as anois a bhfaigheann sibh a gcuid éadaigh agus a gcuid bróga agus rudaí den chineál sin? An bhfuil sibh á bhfáil in Éirinn nó an gcaitheann sibh ordaí a chur thar lear? Bhuel, braitheann sé. Ar an gcéad dul síos, is ar éigean go bhfuil aon tionscal éadaigh fágtha in Éirinn ag déanamh éadaigh nó ag déanamh bróga. Is fíorbheagán de i gcomparáid le 30 bliain ó shin, 40 bliain ó shin, abair i Dún na nGall, bhíodh monarchain léine i ngach baile beag Dún na nGall agus Doire. Bhí ceithre mhonarcha éadaigh fear i gCorcaigh, bhí oiread san i mBleá Cliath, bhí oiread san, bhí monarchain bhróga Cill Chainnigh thuas, Muineachán, Contae Lú, sa Ghaillimh, i gCor, you know. Abair anois go raibh tú féin in áit eicínt agus, agus fan amach as do shiopa féin faoi láthair, tá seans maith nach mbíonn tú ag ceannacht aon phéire bróga in áit ar bith eile ach uait féin. Is deas dul ar Bosmans thar Sea, is a dhul amantaí. Ach dá mbeifeá anois a dhul ag fáil péire bróga, déarfaidh muid. Péire bróga le haghaidh Dé Domhnaigh, le haghaidh, le haghaidh lá saoire nó rud eicínt. Céard a bheifeá ag faire amach ós na bróga? Bróga leathair. Compord. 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 Deirim i gcónaí nach bhfuil aon rud níos mó a thabharfadh tinneas cinn duit ná bróg nach n-oireann duit. Sin é. Agus ní fheilfeadh saghas 8 go R9. Ní é sin amháin ach ceann a bheadh róchaol. Sea. Agus. Amuigh ag na méarachaí. Yeah. Measaim go bhfuil ciall ceannaigh ag teacht chuig mná freisin na laethanta seo. Sea. Go bhfuil siad ag ceannach bróga a oireann dóibh agus atá compordach. Seachas an cineál ceann, glaonn siad grab me a taxi, an cineál san. Sea. An gceapann tú féin anois mar fhear go bhfuil sé an-deacair ag mná siúl i mbróga sál arda. Bhuel, ar an gcéad dul síos, thuigfeá nach, nár bhaineas féin triail as riamh, mé féin. Is dóigh é. Measaim go bhfuil, déarfainn go bhfuil sé an-dian ar an droim. Is dóigh go bhfuil. Caithfidh go bhfuil, níl fhios agam. Mar ó labhair tú air, tá bróga dian ar an droim mara bhfuil siad, mara bhfuil siad feiliúnach ceart duit. Agus má bhíonn tú sé orlach ón talamh, mar bhíonn cúl na coise sé orlach ón talamh agus do bharraicíní thíos ann, tá sé an-dian siúl. Sin rud eile. Ach ní ghabhfaidh muid ag rá mórán fúthu mar tá tusa ag iarraidh a dhul ag díol do chuid bróga, bail ó Dhia ort. Agus cad a bheith ana-chúramach. Go díreach, go díreach. Tá tú an-tógtha suas le. Ciorcal an bhaile uilig mar déarfá, a bhfuil fhios a'd, rudaí atá ag tarlú ann agus idir chuile bhlas agus tá rud eile anois, níl sé i gCóbh baileach ach tá sé in áit eicínt eile, tá, tá Coláiste Mara le tosaí, an bhfuil? Tá an Coláiste Mara tosnaithe i Ringaskiddy. Sé an rud é go bhfuil ana-chuid de calafort Chorcaí anois ag bogadh ón gcathair féin timpeall ar Ringaskiddy. Mar leis na báid nua, na longa móra, níl an t-am acu dul isteach chuig lár cathrach a thuilleadh, chuig na duganna. Is mian leo, tá sé rómhór chuige. Ach thíos i Ringaskiddy tá an Coláiste Náisiúnta Mara na hÉireann agus is turgnamh iontach nua é sin de bhrí, ar an gcéad dul síos, baineann sé leis an Institiúid Teicneolaíochta ach chomh maith le san tá an-chomhoibriú idir Coláiste Ollscoile Chorcaí agus an Coláiste Mara. agus an Coláiste Mara agus an Coláiste Mara oileann siad oileann siad oifigigh agus mairnéalaigh do chúrsaí mara. An bhainistíocht, tá sé idir an cabhlach againne agus Captain Clarence mar atá faoi láthair ann thar ceann na hinstitiúide agus Mark Mellett an Commodore atá sa chabhlach, eisean a thosaigh é ach anois cailín ón gcabhlach, Niamh Ní Fhatharta, atá ina bhun, ach tá an-chuid, taobh amuigh d'oiliúint na n-oifigeach, tá an-chuid oibre ar siúl ann, an-chuid oibre ceannródaíoch ar siúl ann, an-chuid taighde ar siúl ann, abair le haghaidh fuinneamh mara, fuinneamh gaoithe. So níl baol, níl baol oraibh mar sin bail ó Dhia oraibh go, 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 go dtiocfaidh an ganntan airgid ná rud ar bith den chineál sin oraibh thíos, thíos timpeall Chóbh agus na bealaí sin. Bhuel, is rud mór é, is, is, is rud tábhachtach é chomh, chomh fada is a bhaineann sé leis an, leis an gceantar, cinnte, ach is, ar, ar bhonn leathan náisiúnta, is, is rud an-thábhachtach é. Tá san. I mean, tá daoine ag teacht ón taobh amuigh, ón Aráib Sháidigh agus mar sin de ag fáil oiliúna ann, ach sé an, obair atá ar siúl, an obair ceannródaíocht, an taighde san atá á dhéanamh agus beidh sé sin ag dul i méid, níl sé ach ag tosú, beidh sin an-mhór amach anseo. Agus ní túisce críochnaíonn sibh leis an Titanic nuair atá sibh ag dul ag tosaí ar bhád eile, an Lusitania. Bhfuil an dream céanna agaibh beagnach ag dul ag déanamh comóradh agus cuimhneachán ar an mbád, nó b'é an chaoi a bhfuil sibh, b'é an chaoi a bhfuil sibh dhá bhaint go Chionn tSáile nó, nó go áiteachaí eile, nó raibh sí gar go Chóbh an áit a báthadh í? Bhuel, tá sé sin ann, sin an rud, chuaigh an Lusitania go tóin poill níos cóngaraí do Chionn tSáile ná, ná don Cóbh, ach sé an rud é gur tugadh oiread san daoine isteach go dtí an Cóbh. Ach An bhfuil sí ann i gcónaí, an bhfuil a Joe? Tá sé, ó tá, tá sé ann i gcónaí. Cinnte, tá. Ó tá, tá sé. 1915. Yeah, agus níl, níl oiread san, níl oiread san uisce timpeall air. Sé an rud é, deirim i gcónaí, nuair a d'imigh, abair, nuair a d'imigh an Titanic go tóin poill, bhí turas 2,000 le, le déanamh aici. Síos. Síos. Nuair a d'imigh. Lusitania go tóin poill. Nuair a bhuail ceann an bháid grinneall na farraige, bhí an tóin os cionn an uisce fós. Muise bhí. So níl oiread san uisce timpeall air agus is féidir le daoine, tá an-chuid oibre le déanamh agus déanfar an-chuid oibre air déarfainn istigh. An ndeireann sibh thíos an taobh sin nuair a báthadh an Lusitania nó nuair a cuireadh síos an Lusitania? Bhuel, cuireadh síos é, cinnte. Sea. Cinnte cuireadh síos é. Bhfuil an scéal Agus d'imigh sé uilig, ana-thapaidh. bhfuil an scéal uilig amuigh, bhfuil fhios ag chuile dhuine díreach céard a tharla? Níl. Ní dóigh liom go bhfuil an scéal iomlán amuigh. Ana-sheans leis an chéad bliain. Dtiocfaidh eolas nua. Go mbeidh eolas nua ann. An mbeidh? Déanfar níos mó iniúchadh ar an raic féin, déarfainn. Agus. Abair bhí ionadh an domhain ar chaptaen an U-boat a scaoil an dá rothar deiridh a bhí aige eile. Bhí ionadh an domhain air gur imigh sé go chomh tapaidh agus tá sé tá sé geall le bheith cinnte go raibh airm ar bord ba chúis leis an. dara pléasc. Tuilleadh scéalta mar sin amach anseo. Ach tá mé, tá mé an-bhuíoch dhuitse faoi do chuid scéalta anocht, bail ó Dhia ort. Go raibh maith agat faoi thíocht agus léargas deas a thabhairt ar Queenstown dhuinn san aimsir a caitheadh agus inniu. Is breá linn fanacht le Cóbh. Dia leat, a Joe. Sin anois é, bail ó Dhia air, Joe Mac Coitir as Cóbh i gCorcaigh agus comhrá linn anocht. Beidh muid ar ais arís le cúnamh Dé. Beidh muid ar an bhfarraige nó ar an talamh tirim arís an tseachtain seo chugainn ach idir an dá linn anois bígí féin ag caint agus ag comhrá as seo go ceann seachtaine agus thar rud ar bith eile, go dtuga Dia slán sibh ar fad. Beidh a thuilleadh comhrá á dhéanamh ar Laochra Gael gan rómhoill, fé dhuine de phríomhscórálaithe na nDéiseach tráth, sé siúd Paul Flynn. Agus gheobhaim amach an bhfuil Áine i mbaol ar Ros na Rún níos déanaí toisc Frances a bheith ag brath an iomarca ar na piollairí. Nuair atá an ocras ort, tá ocras ort. Táimid ag déanamh dearmad ar dúchas an bia agus na daoine freisin, na daoine atá ceangailte suas leis sin. Bia Dúchais, anocht ar TG4. When you're watching the match, nobody wants injury time. Voltarol Emulgel is.